Sanibonani Maswati lamahle. Libito lami ngingumdura, ngingusomahlaya. Kepha-ke namuhla angigethi ukukhuluma ngalokho. Ngithe ukukhuluma ngesifo lesiyingodi, isifo samalaleveva. Simbonile malaleveva abulala abantu abaningi kakhulu mhlaba wonke jikelele, even katini lase-Afrika naseveni lethu lase-Swatini. Malaleveva uyingodi, kepha malaleveva uyelapheka. Maswati lamahle, ngicela senze isiciniseko kulesikhathi lesibhizi kangaka lapho sivakasha khona etindzaweni etihlukahlukene kwekuthi siyakhona ukuthi sithole tindvo letidasivikela kumalaleveva. Uma uva ngathi khona timpawu emtimbeni wakho tamalaleveva, vakasha emtholampilo lothude nawe. Together we can eliminate malaria. Zero malaria begins with me.